Zoo siab rau kuv ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj xwm txheej yuav muab coj los piav tham rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus nrog kuv mloog ua ke. Txoj xwm txheej ntawm no kuv kuj hnov cov laus lawv tham qhia rau kuv xwb thiab. Cov laus lawv kuj hais tias nyob rau xyoo 86 mus rau 87 ntawd, kuj muaj ib txoj xwm txheej uas txawv thiab txaus ntshai kawg, uas yog yawg Txawj Toog mus ua teb es tsov los tom yawg Txawj Toog tus poj niam no na. Ces nyob rau ib lub nyuag zos ces txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Txawj Toog no. Yawg Txawj Toog kuj yog yuav poj niam los tau li kaum tawm lub xyoo ntawd lawm. Ces yawg Txawj Toog kuj muaj ib tug tub ib tug ntxhais, ces nkawd kuj tsis muaj me nyuam li lawm. Tus ntxhais muaj kwv yees li 10 xyoo ntawd, ho tus tub muaj hnub nyoog kwv yees li 12 mus rau 13 lub xyoos ntawd, kuj tiav tiav me nyuam hluas nraug lawm thiab. Ces lub xyoo no ces lawv kuj tuaj mus ua teb nyob rau uas ib qho teb nyob rau deb tsawv ntawm zos tuaj mus rau li uas ib tav su kev ntawd. Ces yawg Txawj Toog, thaum yawg Txawj Toog tuaj saib qhov teb no mas cov kwv cov tij yeej hais rau yawg Txawj Toog hais tias, Ub, deb dhau heev lawm na, koj qhov teb koj mus xyuas ntawd deb dhau heev lawm ces peb yuav tsis kheev koj mus ua, es lam nrog peb ua tej nyuag ze ze ntawm tej nyuag ntug zej ntug zos no xwb, es ua tau li cas los peb sawv daws noj li ntawd. Es mus ua deb deb li ntawd ces koj ib leeg xwb ces peb tsis tso siab rau koj. Los yawg Txawj Toog kuj hais tias, Ub, kuv xav mas ua ntawm tej ntug zej ntug zos no los yeej tau thiab, tab sis mas kuv niag quav quav yeeb ces yog ua ntawm tej ntug zej ntug zos no xwb ces kuv yuav ua tsis tau teb yeeb. Ces qhov uas kuv mus saib ntawd mas yog ib qho av uas zoo heev na, hav tsawb liab ces yeej npog luas xwb ntag na. Yog kuv mus ua ces qhov ntawd mas kuv ua teb nplej rau ces lwm hnub ces kuv luaj kiag ib qho ntxiv ntawm ib sab ntawd ces kuv ua teb yeeb xwb thiab. Ces teb nplej los nyob ntawd, teb yeeb los nyob ntawd ces nws yuav yog ib qho uas yooj yim rau kuv khiav kev, ces nws tsis nyuab rau kuv. Ces ntshe kuv txiav txim siab yuav mus ua rau pem lawm. Ces cov kwv cov tij kuj cheem cheem, tus yawg Txawj Toog ntawm no los kuj yeej cheem tsis tau thiab, vim hais tias nyias yeej khwv rau nyias noj xwb thiab ces koj cheem lawv ntau los kuj yuav tsis zoo cheem thiab. Ces tus yawg Txawj Toog ntawm no txog lub caij luaj teb ces nws kuj tau tuaj mus luaj teb rau puag pem qhov teb uas nws tuaj mus saib pem na. Ces thaum nws tuaj mus luaj teb ntawd los kuj yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiab. Lawv twb tuaj luaj teb tuaj cog nplej tag, lawv teb cog nplej tag los mus rau lub caij uas hlais nplej ntawd, lawv kuj tuaj mus hlais nplej tag. Tab sis mas teb deb deb ne, teb twj cuab deb deb li ntawd ces yawg Txawj Toog txawm tuaj mus ua ib lub tsev teb zoo tsawv rau pem na. Ua lub tsev teb zoo tsawv thiab txawm ua qhov cos tuav nplej tuav txhuv tib si no los mas, ces tu qaib tu npua rau pem, ces lawv kuj nyob tau ib xyoos rau pem, kuj yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Ces los rau lub caij no lawv twb hlais nplej tag ces yuav txog peb caug lawm ces lawv txawm los tsev. Lawv txawm los tsev ces yuav los ua noj npaj noj lub tsiaj peb caug no los mas. Ces thaum lawv noj peb caug tag ntawd ces yawg Txawj Toog txawm hais rau pog Txawj Toog hais tias, Koj niam, noj peb caug tag lawm ces yuav npaj mus luaj teb tshiab, ces ntshe wb yuav rov qab mus tuav dua ib qho txhuv, yuav ev los tsam yuav tau mus noj luaj teb tshiab no. Ces tus pog Txawj Toog txawm hais rau yawg Txawj Toog tias, Li ntawd los mas, nag hmo kuv twb xav hais tias yuav hais koj no, tab sis mas koj ho niag yuav mus saib teb thiab no ces kuv thiaj tsis tau hais koj. Es mus ces npaj tso es tag kis sawv ntxov peb mus. Ces yawg Txawj Toog txawm hais rau yawg Txawj Toog poj niam hais tias, Li ntawd los mas, npaj tso es tag kis sawv ntxov peb mus. Ces tseg me ntxhais nyob, me ntxhais pub qaib pub npua ntawm tsev no. Ces me tub thiab koj thiab kuv peb mus, peb mus ev seb puas tau ib qho los thiaj li uas tau mus noj luaj teb. Tsam yuav mus luaj teb lawm ces tsis khoom mus ev lawm. Ces tag kis pom kev ntawd ces yawg Txawj Toog lawv txawm mus. Ces lawv mus txog rau pem teb mas, teb mas yeej deb tsawv na, ces lawv mus ces npaj tshais noj tas thiab lauj, ces mus txog ces yeej ze thaj tsam uas 1 moos rau 2 moos ntawd lawm, lub hnub yeej qaij hlo ntawd. Ces yog zoo li niaj hnub nim no ces yeej muaj moos li no ces yeej nyob li 1 moos rau 2 moos ntawd lawm. Ces mus txog pem teb ces yawg Txawj Toog txawm hais rau pog Txawj Toog hais tias, Ub, koj niam, tuaj tshaib plab lawm thiab ces tub neb mus nram qab teb ntawd tso, neb mus xawb cov niag uas txiv lws ntawd coj los tuav rau peb ua su tso es peb mam li mus yawm nplej los tuav no. Ces yawg Txawj Toog txawm hais li ntawd rau pog Txawj Toog tag ces yawg Txawj Toog txawm huam yeeb thiab lauj, tuaj ib tas su lawm ces huam yeeb lawm thiab ces txawm mus pua chaw pw, ces txawm thau yeeb los haus lawm ntag lauj. Yawg Txawj Toog txawm thau yeeb los haus lawm, ces pog Txawj Toog txawm hais rau niag tub hais tias, Me tub, koj txiv hais li ntawd ces mus es nqa lub hnab ntawm koj es wb mus de txiv uas lws nram qab teb nrad coj los rau peb noj su tso, peb yuav tuav ib qho nplej tsuag tsuag tsam tag kis peb tuav tsis laib ces nag kis ntawd peb tsis laib mus tsev thiab no. Ces tus tub txawm nqa hlo lub hnab tawm tuaj mus. Ces leej niam thiab tus tub nkawd txawm nqa lub hnab thiab tuaj mus xawb txiv lws rau nram qab teb lawm na. Lub niag caij no mas cov neeg uas lawv hlais nplej tag noj peb caug tag nrho no mas cov txiv lws mas, cov niag txiv lws liab uas txiv lws suav ntawd na, mas yeej liab vog rau qhov txhia chaw li na, qab teb luag teb yeej muaj liab vog rau ub rau no. Rau qhov tias lub caij no mas lub niag caij no mas caij noj peb caug tag nrho no mas cov niag txiv lws suav uas txiv lws liab ntawd na, cov niag uas luaj ntiv tes luaj tes no mas ntau heev na, nws yeej siav liab vog rau ub rau no. Ces pog Txawj Toog thiab niag uas pog Txawj Toog niag tub ntawd nkawd txawm mus rau nram qab teb. Ces mus txog nrad ces nkawd txawm mus de, ces de de twb tau ib nyuag qhov lawm thiab lauj, de de twb tau ib nyuag qhov lawm thiab ces niag tub txawm hais rau pog Txawj Toog hais tias, Niam, es lam noj li no xwb los mas, peb noj su xwb ces lam noj li no xwb es peb de mus noj su tso ib pliag tsaus ntuj peb rov qab tuaj de dua mus noj hmo. Ces leej niam txawm hais rau tus tub ntawd hais tias, Ub, de kom ntau ho me tub, de kom ntau es kom uas txaus rau peb noj hmo thiab noj tshais tib si, ces peb mus ces peb tuav txhuv xwb ces peb tsis khoom tuaj de lawm, kom de kom ntau me ntsis tso uas hnub twg peb yuav mus tsev ces peb mam rov qab tuaj de lawm xwb, es mus tsev lawm xwb, ho yog tias uas de mus noj pem xwb ces peb wb de kom txaus kiag no. Ces niag tub ntawd thiab pog Txawj Toog nkawd txawm de tau ib nyuag qhov ntau tsawv lawm thiab os, twb tau li uas ib nyuag qab hnab ntawd lawm. Ces ua cas tus tub nyob pem toj zog no, tus niam nyob nram hav zog, ces tus pog Txawj Toog ntawd thiab tus tub mas nws nyob uas sib deb li uas 4 mev ntawd na, nyob sib deb li 4 mev los yog tias uas peb raj npab tawm ntawd xwb kuj tsis deb heev thiab. Ces ua cas tus tub txawm hnov nrog rhij rhuaj tod los mus, ua cas tus tub ntsia kiag tib tug tsov txaij nraug zees dhia los mus tsuab kiag pog Txawj Toog lawm lauj. Ces tus tub ceeb lauj, ces tus tub quaj tuag luab nrad los mus rau pem tsev no. Ces tus tub hais tias, Au yau, kuv txiv lauj, tsov tom kuv niam nrad lawm. Txiv, tsov tom kuv niam nrad lawm lauj. Ces yawg Txawj Toog pw pem tsev no ces yawg Txawj Toog tseem haus yeeb ua qhov quav ncho pa lug no los mas, tseem haus yeeb ua qhov quav ncho pa lug ces yawg Txawj Toog thiaj li sawv tsees tsa hlo taub hau tias, Ua cas yuav mus qw tag npaum es yog ua li cas ne? Ces yawg Txawj Toog txawm tawm plaws tuaj ces tias, Ua cas no me tub, nrad es tsov tom kuv niam lawm. Ces yawg Txawj Toog txawm tias, Tiag los dag mas? Niag tub tias, Tiag tiag li. Ces leej txiv thiaj li nkag nplho hauv tsev, leej txiv mas muaj ib rab phom uas yog phom 15 teg thiab. Ces leej txiv thiaj li mus zuag zog tau rab phom 15 teg ntawd ces tawm plaws mus rau nram qab teb ces niag tsov tsis yog hais tias ntho nkaus pog Txawj Toog yuav khiav rau tom hav zoov thiab hos, ntho nkaus pog Txawj Toog ces txawm khiav mus tim ntug teb ces txawm mus txog tid ces tseem mus sawv tim ib yav niag cav thiab no. Ces niag tsov tseem mus sawv tim yav niag cav ces yawg Txawj Toog txawm mus ze zog ntawd ces pom kiag niag tsov ces rab phom 15 teg mas yeej tua tau deb ne yom, yeej ua deb tsawv li uas 20 mev ntawd rau sab tod thiab na, yeej deb tsawv thiab tab sis mas tsov thiab ces yeej ntshai thiab, yeej ntshai thiab ces yuav nyob deb tsawv tua thiab, rau qhov mus ze tsam nws khiav lawm thiab ces cheem thaum pom nyob ze ntawd ces kav tsij tua ntag no ces yawg Txawj Toog thiaj li nta loo phom rau, nkaug kiag mos txwv rau ces rau ntua nruab tso ntag no lauj. Ces niag tsov tseem tig tuaj ntsia yawg Txawj Toog thiab no tiag, tseem tig tib tug tav toj zas tuaj ntsia yawg Txawj Toog, puav rawv pog Txawj Toog rau ntawm niag tsov caj pas ntawd, tab sis mas niag tsov ho tom rau ntawm xwb qwb xwb. Ces yawg Txawj Toog tsa loo phom rau ces tua tib teg ces cas nrov nrawj xwb. Ub, ua cas ho tua tsis nrov? Ces yawg Txawj Toog rov qab rho kiag lub ntawd nkaug kiag lub tshiab rau cas tua tib teg nrov nrawj xwb thiab. Yawg Txawj Toog txawm xav zoj hais tias, Ub, tsov no, tsov loj li no lawm tsam ib chim nws ho muaj poj ntxoog nrog los muaj khawv koob li cas thiab muaj pov khoom li cas tsov khoom no na yom. Ces yawg Txawj Toog txawm muab kiag lub mos txwv ntawd coj mus laum kiag av, muab mos txwv laum kiag av ces rov qab nkaug kiag rau ces tua tib teg ces nrov poog tuaj mus ntag na. Nrov poog tuaj mus ces raug tus tsov lawm thiab los cas lauj. Ces teg ces ntshe tus tsov ceeb li tus tsov cia li tso plhuav pog Txawj Toog tseg, ces tus tsov cia li dhia tiaj lias lawm. Ces pog Txawj Toog txawm poob nrov rhuaj rau tom cov hauv paus quav nyab nplej tod ntag na. Poob nrov rhuaj rau tom cov hauv paus quav nyab nplej ces yawg Txawj Toog thiaj li khiav, yawg Txawj Toog thiab niag uas yawg Txawj Toog niag tub nkawd thiaj khiav mus txog. Khiav mus txog ces ub, pog Txawj Toog kuj tsis tau tuag thiab, kuj yeej raug sab tsawv na, pog Txawj Toog yeej sab tsawv tab sis kuj tsis tau tuag. Ces yawg Txawj Toog nkawd thiaj muab pog Txawj Toog coj los, coj los txog tsev ces ub, thaum no pog Txawj Toog sab heev los ces nyuaj. Ces yawg Txawj Toog ev pog Txawj Toog tso uas niag tub nqa uas yawg Txawj Toog rab phom, khuam yawg Txawj Toog rab phom tso, yawg Txawj Toog lawv los mus tsev lauj. Ces thaum no ces twb thaj tsam 3 moos ntawd na na. Ces yawg Txawj Toog lawv cia li maub phua rau tawm rau los mus tsev. Lub caij ntawd mas yeej uas tsis tau muaj teeb kab li os, lawv cov nyob pem toj siab ntawd ces yeej tsis tau muaj teeb kab, yeej tseem npab npab nuj tas zog ces tsis muaj teeb kab li ces nkawd txawm maub los tsev. Ces los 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 hmo ntawd ces lawv yeej maub los mus li ntag na. Maub los mus ces tawm tsau los mus ces los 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 txog ntua tsev ces yeej thaj tsam li ntawm 2 moos rau 3 moos yav uas ib tag hmo dua ntawd ntawd ntag. Ces ub mas los qw zej qw zos lauj, qw kwv tij lauj, ces lawv mam tuaj saib ces pog Txawj Toog kuj yeej sab heev tab sis mas kuj yeej tsis tuag thiab. Tsis tuag thiab ces hmo ntawd kiag ces cov kwv tij lawv thiaj sib sab laj kiag hais tias, Ua cas nej mus tom teb ua li cas? No ces yawg Txawj Toog thiaj hais tias, Ub, mus tom teb mas kuv tsis paub tias yog ua li cas na, tab sis mas thaum mus txog teb ces kuv txawm kom niag me nyuam thiab poj niam nkawd mus de ib qho uas txiv lws los rau peb noj su no ces lawv txawm mus ib nyuag pliag ntev loo lawm, ces txawm hnov tus me nyuam quaj tuag luab los tias tsov tom nws niam lawm no ces kuv txawm nthos nkaus phom mus. Ces kuv txawm mus tawm plaws mus txog rau nrad ces niag tsov txawm mus nyob sawv rau tim ib yam cav nqa rawv kuv poj niam ces sawv rau tim ib yam cav ces tig tuaj ntsia kuv thiab. Ces kuv txawm tua ob phom tsis nrov ces kuv thiaj li xav zoj tias tsam tus tsov no muaj poj ntxoog nrog, ces thiaj muab mos txwv laum av ces thiaj tua nrov ces xyov raug tsov los tsis raug, yeej tsis pom hais tias xyov raug los tsis raug li ces kuv cia li, tsov ces khiav lawm ces wb cia li los no xwb. Ces cov kwv cov tij thiaj li npaj tsuag tsuag tau kiag uas ob peb tug kwv tij thiab uas lawv thiaj li nrhiav tshuaj coj los qhwv rau tus pog Txawj Toog no. Ces lawv kuj muab tshuaj rau pog Txawj Toog no kuj uas tsis paub hais tias yuav zoo los tsis zoo li lauj, rau qhov hais tias raug mob sab dhau heev lawm, sab caj dab ntawd ces yeej to tas, yeej to tas yeej ntuag tag li thiab. Ces hmo ntawd kiag tag kis sawv ntxov kiag xwb ces cov kwv tij lawv yeej npaj kiag tau ob peb tug na, npaj kiag tau ob peb tug ces nrog rau uas yawg Txawj Toog tus kwv thiab yawg Txawj Toog tus tub. Ces yawg Txawj Toog mas yawg Txawj Toog tsis mus rau qhov tias pog Txawj Toog mob mob ces yuav kom yawg Txawj Toog zov pog Txawj Toog. Ces yawg Txawj Toog tus kwv thiab uas yawg Txawj Toog tus tub nkawd nrog cov kwv tij, yawg Txawj Toog tus tub coj cov kwv tij mus saib qhov uas teb ntawd seb uas tsov ho los li cas rau li cas no ces lawv rov qab mus ncig saib tej teb ntawd na. Ces tus tub coj lawv ncaj nraim mus ces mus txog ces mus saib qhov uas nws niam thiab nws nkawd mus de txiv lws, es tus tsov los tom nkawd li cas ces mus piav tag ib cheeb tsam rau lawv ces lawv kuj mus ncig ib cheeb tsam ntawd. Ces yeej tsis pom hais tias yuav raug tus tsov qhov twg li na. Qhov uas yawg Txawj Toog tua ces yeej du lug xwb tiag, yeej tsis pom hais tias yuav raug los tsis raug li. Tus tsov ntawd mas tej zaum yuav tua tsis raug, rau qhov tias saib li ntawd ces yeej tsis pom muaj ib qho ntshav poob qhov twg li ne. Ces lawv saib tag nrho ces lawv tig loo rov qab los tsev. Ces lawv los mus ces ub, los mus txog tom kev, muaj ib txoj kev mas tuaj tom uas yawg Txawj Toog lawv zos tuaj. Ces tuaj txog ntawd ces ncaim ntawd nce mus rau sab nraud ces sab roob sab nraud ces muaj Hmoob ib lub zos sab nraud thiab. Ces ho ib txoj ho ncaim ntawd tuaj mus rau pem yawg Txawj Toog lawv cov teb lawm thiab no na. Ces los txog ntawm qhov kev sib tshuam ntawd ces ub, muaj ib qho chaw mas du lug ntawm qhov kev sib tshuam ntawd na, nyob kiag ntawm qab ke kiag ntawm ntug kev kiag ntag, du lug mas plaub tsov mas zeeg tshaws xwb ntag na. Qhov no mas ntshe ntxim yuav yog tus tsov ntawd uas los mus tos yawg Txawj Toog lawv kev na. Ces ub, cov kwv tij los pom qhov no, cov kwv tij lawv yeej xav ntoo kev tawm kiag tias qhov no mas yuav tsum yog uas tus tsov ntawd los tos yawg Txawj Toog lawv kev lawm ntag. Ces lawv kuj saib saib li ntawd tag ces lawv kuj rov qab los mus lawm xwb thiab. Ces thaum lawv los mus ces los mus txog tsev ces kuj tsis muaj dab tsi lawm ces lawv los nyob nyob tau li rau xya yim hnub ntawd na ces tus pog Txawj Toog no kuj mob mob nws sab caj dab ces nws kuj tau tag sim neej lawm. Tau tag sim neej ces thaum nws tag sim neej ntawd ces lawv kuj muab nws coj los ua dab ua qhua, coj los ua dab ua qhua tag ces lawv kuj coj nws mus zais lawm thiab. Ces lawv coj nws mus zais tau li uas ib tsug 13 hnub kiag ntawd xwb ces nws rov qab los ua npau suav kiag rau yawg Txawj Toog hais tias, koj txiv na, kuv hais rau koj, es kuv mas tsis yog tuag na. Ces tus tsov uas los tom kuv uas koj pom ntawd ces nws yog kuv tus qub txiv. Yav thaum ub tiam tas los ntawd ces nws yog kuv tus txiv es wb sib hlub tsis tau, wb sib plam lawm ces tiam no ces wb yeej tias wb yuav los ua thawj thiab ua ib nkawm niam txiv, tab sis mas tsis muaj txoj hmoo ces nws ho yug los ua tsiaj, kuv ho thawj tau los ua neeg lawm. Ces kuv kuj los nrog koj ua neej ib ntus ces txij no mus kuv yuav mus nrog kuv tus txiv ntawd nyob lawm na. Ces koj tsis txhob quaj txhob seev txog kuv lawm. Ces yawg Txawj Toog tsim dheev los yawg Txawj Toog kuj xav tsis tag. Ces kaj ntug tag kis yawg Txawj Toog kuj tham tej no qhia rau tus tub, ces nkawd kuj ua muaj txoj kev tu siab kawg nkaus ces kuj ua los tag li no na qhov yawg Txawj Toog na. Los tag li no ces tau li uas rau xya lub xyoo tom qab ntawd, twb los ntev lawm lauj, tau rau xya lub xyoo tom qab ntawd ces ho muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau sab uas roob sab nraum ub. Cov kwv tij Hmoob ntawd mas uas lawv ho nyob rau sab roob ntawm uas yawg Txawj Toog lawv lub zos ntawd rau sab nraud lawm. Ces lawv kuj yeej tsis paub uas tej teeb meem no li thiab. Ces nraum lawv tuaj rau ntawm uas qhov uas yawg Txawj Toog lawv ua teb ntawd mas yeej deb tsawv thiab, yeej tuaj li ntawm uas ib tav su dua kev tseem deb dua ntawm uas yawg Txawj Toog lawv mus rau ntawd na. Ces cov kwv tij no lawv kuj uas xav hais tias yuav tuaj mus nrhiav teb nrhiav chaw ua noj thiab xav, rau qhov tias sab nraum uas qhov lawv nyob nraum no los kuj tsis tshua zoo qoob pes tsawg, ua los tsis tshua ntsu pes tsawg lawm. Ces lawv kuj tuaj mus nrhiav rau uas cheeb tsam nraum sab nraum no, nraum yawg Txawj Toog lawv nraum no ces kuj uas muaj li uas tsib rau yim kwv tij ntawd. Ces lawv kuj tuaj nrhiav teb txog rau nraum no, ces tuaj txog rau cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawm yawg Txawj Toog lawv cov thiab lauj. Ces yawg Txawj Toog cov teb mas twb tso tseg tau rau xya xyoo ces twb ciaj hav txiv yeem laus tas lawm na, ua hav zoov laus lawm thiab los yog. Ces lawv txawm tuaj ua kiag ua teb rau ntawm cheeb tsam ntawm yawg Txawj Toog lawv tej qab teb luag teb ntawd thiab. Ces muaj li rau xya yim kwv tij ntawd, ces lawv tuaj ua teb ntawd ces tuaj ua teb lauj. Ces thaum lawv tuaj uas luaj teb ntawd ces kuj yeej tsis muaj dab tsi thiab na, thaum lawv tuaj ua teb ces luaj teb ces tsis muaj dab tsi thiab. Ces lawv twb luaj teb tag, hlawv teb tag, ces cheeb tsam ntawm ntawd mas muaj uas ib tug dej uas hu ua dej Naj Xab no nyob rau ntawm uas lawv uas qhov lawv luaj teb ntawd rau tom ntej, li uas mus kev ko taw ces li uas 20 nas this ntawd na, li 20 nas this ntawd ces mus txog rau tus dej Naj Xab ntawd. Ces Lawv kuj mus yos yos txog tus dej Naj Xab ntawd, ub, ua cas pom ib tug hneev tsov mas loj kawg nkaus ne tus hneev tsov no na. Hneev tsov no mas yeej loj kawg nkaus, tus hneev tsov no mas ntxim yuav yog tus uas los tom uas tus pog Txawj Toog ntawd ntag na. Tus hneev tsov no mas ntxim yuav yog tus uas los tom tus pog Txawj Toog ntawd. Ces tus hneev tsov no mas yeej nce toj nqis hav raws tus dej no, dej nce toj thiab raws dej nqis hav mus mus los los rau ob sab ntug dej ntawd na. Ces lawv kuj yeej ntshai kawg thiab, thaum lawv tuaj mus pom ntawd ces yeej ntshai, ub, ua cas peb lam tuaj luaj tau ib qhov teb rau ntawm no es lam pom tej tug hneev tsov loj tag npaum li no. Ces lawv txawm luaj tau lawm ces ua na, luaj tau lawm ces li cas los ua, rau qhov tias tag cim lawm. Tag cim ces yuav pib luaj dua los ntshe nws yuav siv sij hawm ntev thiab yuav tsis muaj ntuj hlawv lawm ces yuav tau ua. Ces rau qhov lawv xav tuaj ua rau qhov no mas nws av zoo heev ne, av zoo heev ces av yeej dub nciab noo zaws xwb ces lawv tuaj ua rau ntawm no ces lub 8 hli 9 hli ntawd ces lawv tau txaws teb yeeb thiab no na, txaws teb yeeb thiab ces qhov no mas yeeb zoo heev, yeeb mas yeej ua loj tau li uas qe qaib ntawd na, cov yeeb zoo zoo ces yeej txij nkaus hauv siab ho loj tau li qe qaib ntawd ntag. Ces lawv txawm tuaj teb rau ntawm no ces thaum uas lawv tuaj hlawv teb tag lauj, cog nplej rau lauj, cog nplej rau ces lawv kuj tuaj pw las nplej, kuj yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim. Ces lawv tuaj nyob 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 las nplej tag, ces kuj txog rau thaum lub caij uas nplej txhawv nplej siav ntawd ces lawv kuj tuaj ua teb yeeb. Ces yeeb mas yeej zoo tiag tiag li hais na, rau qhov cov av mas yeej yog av zoo heev, av mas yeej dub nciab noo zaws xwb ces teb mas yeej zoo ces tsuas zoo li ntawd lawm xwb thiab na, zoo ces tsuas zoo li ntawd lawm xwb. Ces lawv cov nplej mas yeej muaj hnab heev na, hnab mas yeej rawv nris thiab nplej yeej zoo heev ces lawv yeej zoo siab rau qhov tias lawv cov nplej thiab cov yeeb los yeej, xyoo no ces yeej ntsu tshaj plaws li na, yeej ntsu tshaj plaws li. Ces lawv txawm ua cog tau ib co niag quav ntsuas thiab, cog tau ib co quav ntsuas thiab ces lawv rov qab mus nraum tsev ces lawv yeej hlais lawv cov nplej tag, hlais lawv cov nplej tag rau ces lawv txawm ua teb deb deb li, niag teb deb deb li ntawd ces lawv txawm tsis muaj ua thauj mus pem tsev thiab, lawv txawm tsis muab thauj mus pem tsev ces lawv txawm muab coj los pawv ua pawg, muab pawv ua pawg rau uas ntawm thaj teb, lawv cov thaj teb ntawd ces lawv mam yuav noj thaum twg ces mam li tuaj ua tuav tom teb ces ev mus tsev xwb no na. Ces tom teb mas lawv yeej ua tau ib lub qhov cos rau tom teb ces sawv daws lawv ib pab kwv tij ntawd tuaj ua qhov teb ntawd ces koj tuaj ces koj tuaj sawv daws sau nthwv tuaj ib nyuag pab tuaj tag nrho sawv daws tuaj ev kiag nplej tuaj tuav txhuv li peb plaub hnub ntawd ces sawv daws ev mus tsev. Ces mus noj tag ces yuav noj ces mam rov qab sawv daws tuaj ev dua no na. Ces uas thaum lawv tuaj mus tuav txhuv lawm ces lawv noj hlais nplej tag ces mus noj peb caug ntawd ces lawv kuj tuaj tuav txhuv tag ces mus noj peb caug lawm. Ces mus noj peb caug lawm ces uas ib niag kwv tij ntawd nws tus poj niam txawm xav hais tias tuaj mus ua pem teb thiab lauj, tuaj mus pem teb es yuav ua tuaj ev ob peb lub dib, cov niag dib laus tawg tawg pleb ntawd yuav ev coj mus noj ua peb caug thiab no ces niag uas nkawd ib niam txiv txawm tuaj. Ces zaum no ces tsis yaum kwv tij li na, yaum kwv tij ces lawv los lawv kuj maj maj yuav los npaj tus kheej noj peb caug thiab ces lawv kuj yeej tsis khoom tuaj thiab ces zaum no ces yeej tsis yaum kwv tij li lawm. Ces nkawd ib niam txiv nkawd txawm tuaj, ces nkawd tuaj txog ces yeej lig tsawv yeej rov qab mus tsev ces yeej maub lawm xwb ces yeej tsis xav maub mus tsev ces yuav tuaj pw ib hmo pem teb no tso, tag kis tso mam li mus tsev no na. Ces thaum nkawd tuaj txog rau tom ntug teb xwb ces leej txiv txawm hais rau leej niam hais tias, koj niam na, es koj mus ua ntej rau pem teb, koj mus ua ntej rau pem teb es kuv mus yos me ntsis tso, mus yos me ntsis uas hav zoov seb puas pom tua puas tau ib ob tug nas rau wb ua hmo. Koj mus yos hav zoov los koj mus koj, es kuv mus ua ntej rau pem tsev teb es kuv mus ua hmo tos koj, kuv mus ua mov thiab kuv mus xawb qhov zaub ua hmo tos koj, es saib koj tua puas tau nas li cas los koj nqa los wb mam ho tseev nas ho nqaij nas noj. No ces leej txiv txawm mus lawm, tuaj txog ntawm ntug teb xwb ces leej txiv txawm mus lawm. Ces leej niam mus rau pem tsev teb, ces thaum leej niam mus txog pem tsev teb ces ua cas qhib plho qhov rooj tsev teb xwb lauj, ces txawm pom ib niag miv nyob rau hauv tsev. Ces ua cas puag pem tej teb no cas txawm muaj ib tug miv nyob rau hauv tsev teb no ne, tus no mas tsis yog plis os, yog miv. Tab sis mas leej niam ho xav tias yog plis no, ua cas muaj ib tug plis nyob rau tsev teb no. Ces leej niam txawm ua nthos nkaus rab mus txuas lauj kiag rab mus txuas saum kawm los ntag, ces muab tus niag uas miv ntawd puav ces muab niag miv ntaus tau, muab niag miv ntaus tuag ces muab ntaus ntaus tau tawg tas ces txawm muab nqa tawm mus zoov, ces muab coj mus khuam rau ntawm lub pob ntoo no na, lub pob ntoo nyob ntawm qhov rooj ces siab txij li uas hauv siab ntawd thiab os, yeej siab lawm thiab ces siab txij hauv siab ntawd ces muab niag miv ntawd coj mus khuam saum lub pob ntoo. Ces niag niam txawm mus txo khoom rau tsev tas ces niag niam txawm ua tawm tuaj mus, ev lub niag kawm tawm tuaj mus yos seb puas muaj ib qho niag uas zaub tej nyuag uas dib tej nyuag taub tej nyuag dib laus taub laus ntawd mas tuaj mus yos seb puas de ob peb lub coj los ua hmo haus ua hmo noj no na. Ces niag niam txawm tawm tuaj mus lawm. Ces thaum niag niam tawm tuaj mus lawm lauj ces niag niam mus yos yos ib nyuag pliag ces niag niam los txog ces ua cas ho tsis pom niag miv nyob saum lub pob ntoo lawm lauj. Ces ua cas puas tas kuv twb muab ntaus taub hau tawg tag lawm na, ua cas ho tsis pom ne? Ces niag niam kuj tsis xav li cas thiab, niag niam kuj xav hais tias, tej zaum ntshe yog uas muab ntaus ntshe nws tsis tuag zoo ntshe nws huaj cheej ib yam lawv hais tias huaj cheej no yom, huaj cheej ces nws ho poob mus rau qhov twg lawm xwb pob, los yog hais tias nws ho tsis tuag zoo ces nws ho khiav rau qhov twg lawm. Ces niag niam kuj tsis ntaus nqi dab tsi. Ces niag niam kuj los ua hmo, ua hmo ces niag txiv kuj mus yos yos hav zoov ces tsaus ntuj niag txiv kuj tua tau peb plaub tug nas ntawd thiab, tua tau peb plaub tug nas ces txawm nqa los ces coj los rau lawv ua hmo. Ces niag niam thiab niag txiv nkawd tseem ua hmo noj tag ces nkawd pw ces niag niam txawm tham rau niag txiv tias, ua cas puas tas niag niam tuaj txog pom ib tug miv li ntawd, pom ib tug uas plis li ntawd ces niag niam txawm muab niag uas ntawd ntaus ces coj mus tso nraum pob ntoo ces txawm los txog mus yos dib los txog ces txawm tsis pom niag plis ntawd lawm. Ces niag txiv kuj poob siab thiab lauj, niag txiv kuj poob siab thiab tias ua cas ho zoo li ntawd ne. Niag txiv kuj xav tsis tag thiab ces niag txiv kuj tias hais rau niag niam, hais kom tus poj niam siab loj no los mas, hais kom tus poj niam siab loj ces txawm tias, tsis muaj dab tsi os koj niam, tsis muaj dab tsi, tej zaum koj ntaus nws tsis tuag zoo ces nws khiav lawm xwb. Ces hmo ntawd tag kis ces nkawd txawm uas mus lob tau dib rau saum kawm tag, lob tau dib lob tau taub txaus ev ces nkawd txawm los tsev. Ces lub sij hawm thaum nkawd los tsev ces nkawd los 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 kuj los txog tsev ces tus txiv kuj siab tsis kaj, ces tus txiv txawm mus thov lawv ib tug hlob. Tus hlob ntawd mas kuj yog lawv ib tug hlob kiag na, yog lawv ib tug hlob kiag uas txiv hlob kiag yog nkawd txiv tus tij laug kiag na. Ces kuj mus thov tus hlob thiab mus piav tej no qhia rau tus hlob hais tias ua cas tus nyab ho mus pom li ntawd ces tus nyab ho ua li ntawd ces cas cia li zoo li ntawd no ces tus hlob kuj tias, ub, yog li mas yuav tau uas tham rau koj niam thiab koj txiv nkawd, es yuav tau ua ib thaj neeb uas tuav tseev kho tus me nyab, rau qhov tias pom li ntawd ces ntshe uas yuav tsis tso siab pes tsawg, es kom uas tus tub yuav tau nrhiav ib thaj neeb los ua rau tus nyab no ces tus tub thiaj li mus uas nrhiav ib thaj neeb, ces thaj neeb mas yog hu tus hlob no tuaj ua thiab no. Thaj neeb mas hu tus hlob no tuaj ua thiab ces ua neeb ces thaum ntawd ces twb yuav txog 30 tiag tiag lawm na, twb yuav txog 30 tiag tiag lawm ces kuj ua tsuag tsuag thaj neeb no tag nrho lauj, tag nrho thaj neeb no ces txog 30 kiag lawm thiab lauj. Ces ua tag thaj neeb no ces txog 30 ces lawv cov txiv neeb txiv yaig lawv kuj tso qhua tas lawm thiab lauj, lub caij no lawv kuj tso qhua tas lawm. Ces ua neeb tag los yeej tsis pab tau qhov twg li lauj. Thaum ua neeb ntawd mas nws kuj yeej tsis tau mob thiab lauj, tab sis mas ua cas ua neeb tag lawm ces tsis yog hais tias ua neeb tag es yuav zoo ho, ua neeb tag ces nws cia li uas ntxaug zuj zus lauj. Txog 30 ntawd ces nws cia li ntxaug zuj zus ntxaug zuj zus ces mob zuj zus mob zuj zus tuaj li lawm lauj. Ces lawv kuj yuav mus hu neeg ua neeb los caij no lawv tso qhua tas lawm thiab lauj, ces lawv kuj tsis ua neeb kho yus lawm thiab lauj. Ces ua tsis tau li cas, ces yuav tos kom uas lawv kam ua neeb ces yuav tsum yog uas li uas 10 tawm hnub mus rau 20 hnub ntawd mas lawv thiaj kam ua neeb ces ub tos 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 ces tos ces li uas 10 tawm hnub mus rau 20 hnub ntawd ces tus nyab kuj mob heev lauj. Tus txiv tsev no ntawd tus poj niam kuj mob heev lawm, ces yeej me luas saum txaj yeej sawv tsis taus li na. Me luas saum txaj yeej sawv tsis taus li lawm ces mob mob tau 10 tawm hnub 20 hnub no xwb ces ncov txig yeej tawm tag. Ncov txig yeej tawm tag ho yeej uas tuaj kiag ib tug me nyuam ko tw lawm no los mas ntsej muag ces yeej tawm tag, yeej pom txha ncov txig siab li siab ho kav tes kav taw ces yeej yuag li yuag luaj qws nruas li lawv hais lawm xwb. Ces ub thaum no ces tus poj niam yeej xyov yog yuag dhau lawm es luag pob txha tawm xwb los yog cas tab sis mas raws li lawv hais ces yeej uas tawm kiag ib tug ko tw li, tawm kiag ib tug ko tw li ib tug ntiv tes ntawd lawm ntag no. Ces thaum no twb tau li 20 hnub, 20 tawm hnub li no ces ub, ces tus nyab no mob hnyav zuj zus lauj. Ces tus txiv hlob no kuj rov qab tuaj ua kiag thaj neeb tuav tseev, thaj neeb no mas ub ua hnyav heev no, thaj neeb no ua kiag thaj neeb hnyav hnyav tas zog los ua tag los nws nyob nws li qub tau ob peb hnub los yeej tsis pom ntxiv qhov twg tuaj li. Ces lawv thiaj li hu kiag ib tug txiv neeb tuaj ntag lauj. Ces thaj neeb no ces lawv yeej ua neeb hnyav heev na, ua lawv hais tias thaj neeb no ces ua ces ciaj ces yeej ciaj kiag zaum no, tuag ces yeej tuag kiag zaum no xwb ntag no. Yog ua rog lawv ua neeb uas kuv tsis paub tias yog ua neeb dab tsi no cov neeb ntawd, tab sis mas lawv tias ua neeb uas ua rog nrog dab ntag no. Ces ua neeb ntawd ces lawv ua ces lawv yeej siv cov neeg coob li coob tiag, txog plaub tsib leeg ces yeej ib leeg teg tsau ces tsoo cov hmoov roj ntoo coj los nphoo thiab uas qhaib cov uas hlua nqeeb coj los vam ncig tsev lauj, thiab uas txua cov ntaj neeb coj los mus rhais qhov muag tsev, rhais ncig vaj ncig tsev ces yeej pawg lug yeej nplawg ntias xwb ntag na. Pawg lug nplawg ntias xwb, ho cov teg tsau ces yeej plaub tsib leeg ces yeej ib leeg teg tsau ho ib leeg ib hnab hmoov roj ntoo nphoo rov vij voog rau ntawm tej xwb na. Ces ua thaj neeb no ces yeej ua hnyav heev, yeej khob phob ntsa nrov pig pig puag poog xwb. Ces ub ua kiag tib pliag xwb ces tus txiv neeb nqis kiag lauj, tus txiv neeb nqis kiag ces ub tsis tau na. Li no ces lawv heev dhau lawm tsis tau na, tus txiv neeb yeej hais kiag li ntawd ces no ces ntshe yuav pab tsis tau lawm no ces tib pliag ntshis xwb ces tus niam tsev no siav tu nrho na, tus niam tsev no siav tu nrho lauj. Ces ub, qhov no ces yeej yog uas raug dab tsov lawm ntag, lawv yeej hais tias raug dab tsov lawm ntag no na. Ces tus niam no ces nws yeej tuag kiag lawm ntag, siav tu nrho lawm ces yeej muaj kiag, yeej tawm kiag ib tug ko tw ntev li uas ib tug ntiv tes ntawd lawm. Ces ub, thaum no siav tu lawm lauj, siav tu lawm ces lawv kuj muab coj los ua dab ua qhua, coj los ua dab ua qhua tag ces lawv kuj ub rhiab kiag na. Rhiab kiag lauj, tsis tau luag mus pem thaj teb pem li lauj. Ces lawv kuj xav hais tias yog uas zoo li no lawm ces sawv daws mus ces sau kwv sau tij mus kom tag, mus tuav cov nplej pem teb pem ev los kom tag tso, muab tuav ua txhuv ev los kom tag. Txawm tuav tsis tag los muab coj nees mus ev kom tag cov nplej pem los no na. Ces lawv cov kwv tij ntawd thaum uas muab tus niam tsev ntawd coj mus zais tag ces lawv mus, ces lawv coj li plaub tsib tug nees na, coj li plaub tsib tug nees ces lawv txawm mus, mus ev koj cov tag ces mam ev kuv cov no. Ces lawv mus ev tau li plaub tsib hnub ntawd lawm, lawv twb mus ev tau li plaub tsib hnub ntawd lawm ces lawv kuj ev tag li uas ib tswv lawm. Plaub tsib hnub no mas lawv nyuam qhuav ev tag ib tswv xwb, ces lawv twb ev tag li ib tswv lawm. Ces lawv kuj ev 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 los mus tau li uas xya yim hnub 10 hnub ntawd ces lawv kuj ev tag li ob tswv, peb tswv ntawd lawm na, rau qhov tias kev ev nplej no mas nws tsis yooj yim os, kev ev nplej no mas tsis yooj yim rau qhov tias koj yuav xuas nraub qaum ev, koj kuj ev tau tsawg tsawg xwb thiab nws deb deb tas zog ces koj yeej ev tau tsawg tsawg xwb na, koj yeej ev tsis laib ntau na. Rau qhov tias koj yuav ev ntau los ib chim los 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 ces koj sab, ces thaum ntawd sab ces koj yuav ua li cas los tsis tau lawm thiab no na. Ces kom neeg ev xwb ces yeej uas nog ib qho me ntsis ib qho me ntsis xwb ces neeg kuj ev me ntsis me ntsis xwb ces lawv ev tau li xya yim hnub ntawd kiag na. Ces hnub no ces yog tshuav kiag Tswv kawg nkaus lawm xwb. Tshuav kiag Tswv kawg nkaus lawm xwb ces lawv txawm hais tias tshuav Tswv kawg nkaus lawm xwb ces uas cia uas lawv cov uas txiv neej ntawd li uas peb leeg plaub leeg ntawd tso nrog cov neeg los mus tso uas li uas cov niam tsev li uas peb leeg plaub leeg ntawd nws nyob rau pem teb thiab nrog rau ib tug txiv tsev nws nyob rau pem teb. Ces lawv uas ev cov xub thawj mas lawv ev nplej, ces qhov ntawd ces muab tuav ua txhuv ces ev mam li, lawv mam tuaj ev ib fij ces tas lawm no na, ces lawv muab tuav ua txhuv no ces cov ntawd tseg nyob tuav txhuv no na. Ces lawv tseem ua tuav txhuv ces sawv ntxov ces tus txiv tsev uas nyob no na, tus txiv tsev nyob no nws tus poj niam txawm mus uas ce dej rau nram hav dej. Ces nws txawm mus ce dej ces mus txog nram hav dej ces nws tseem sawv ntxov mus ces mus txog ces nws tseem mus ntxuav muag tag ces nws tseem uas ntxuav lauj kaub ces yuav nqa ib qho dej coj los hau mov no na. Ces ntxuav ntxuav lauj kaub ces nws mam li tig saib rau sab tid na, ub, ua cas tib tug txiv yawg tsov mas txaij nraug kha nyob rau sab tim uas muaj ib lub hauv paus ntoo mas lub hauv paus ntoo yog lub hauv paus ntoo uas hauv paus ntoo vaj khaum na. Hauv paus ntoo vaj khaum mas loj heev, lub hauv paus ntoo mas yeej thaj tsam ntawm 200 ntawd na. Ces tib tug txiv yawg tsov loj tsis loj nyob rau sab tid, ua cas ntsia ntsoov rau tus poj niam ntawd ntag. Ces ub, tus poj niam no ceeb lauj, tsis tau luag ces ceeb lauj, pom dheev tus tsov ces ceeb ces tso plhuav lauj kaub nrov nkig nkha rau nram kwj deg nram tus ciav dej nrad na. Rau qhov tias pem nkawd thaj teb, pem lawv thaj teb pem los mus rau nram no mas ua ib nyuag qhov nqis hav lias los, ces sab tid los ua ib nyuag qhov nqis hav lias los ces hauv no yog tus kwj ha lawm. Ces tus kwj ha hauv no ces leej niam ntawd tuaj mus ce dej rau tus kwj ha hauv no na. Ces nws pom dheev tus tsov lauj ces ceeb plaws ces txawm tso plhuav lub lauj kaub nrov nkig nkha rau hauv ces txawm dhia tij los pem tsev no ces cov niam tsev nyob pawg lug pem no, cov niam tsev li peb plaub leeg ntawd yeej nyob pawg lug pem no nrog rau tus uas niam tsev mus ce dej no tus txiv thiab. Ces lawv mus ua teb los lawv yeej nqa phom mus thiab na, yeej nqa phom, tus txiv tsev no mas muaj ib rab phom yim teg. Ces tus niam tsev dhia tij li los txog ces ua ntsej muag tuag tag ces cov niam tsev pem no los lawv tseem nyob hauv tsev xwb thiab, tseem nyob hauv tsev ces lawv thiaj li nug tias yog ua cas ces tus txiv tsev thiaj sawv tsees los tias ua cas koj yuav mus dhia ntsej muag tuag tag li ntawm koj no. Ces tus niam tsev ntawd thiaj tias, Ub, koj txiv lauj, kuv mus nram hav dej nrad ces kuv tseem ce ce dej ua cas kuv ntsia kiag rau sab ntug dej sab tid na, ua cas ho pom tib tug txiv yawg tsov mas loj li loj txaij nraug kha sab tid ua ua nyom rau kuv. Ces ub, leej txiv kuj ntshai ceev ceev thiab lauj, leej txiv kuj nthos nkaus nws rab phom ces hais tias qhov twg no ces nyuam qhuav hais tias qhov twg xwb lauj, tawm plaws ntawm qhov rooj ces xauj kiag xwb ces ua cas tus txiv tsov txawm sim dhia daj rhuv tod los mus lawm ntag. Tus tsov no mas loj heev no tus tsov no. Ces leej txiv cia li tsa loo phom rau xwb tiag, tsa loo phom rau ces tib teg rau ces tus tsov zuav zaws ntawd ces leej txiv rov qab nkag nplho hauv tsev ces kaw nrho, kaw kiag qhov rooj nrov pag rau lauj. Ces ua cas hnub nrig no cas tus tsov no cia li los caum tus niam tsev no li ntag. Ces kaw kiag qhov rooj rau ces ub tsis tau luag lauj, ntshai heev lauj. Ces nyob hauv tsev ces tshee tshee ces lawv cov niam tsev thiab tus txiv tsev no lawv mam li xauj mus ua cas tus tsov pw yeej pw tib pob nraud chev cees rau. Ces yeej raug yeej tuag lawm na, tus tsov no mas yeej tuag kiag lawm tab sis mas lawv ntshai dhau lawm na, lawv ntshai dhau lawm ces lawv yeej tsis tau luag tawm los xauj li os, tsis tau luag tawm los xauj li ces ub thaum no ces yuav cas lauj, ua cas yuav muaj tej tug tsov loj tag npaum li no. Ces ub leej txiv ntshai heev na ces leej txiv thiaj li xauj qhov tsev mus ces ub tus tsov no tsis nti li lawm, tsis yog tuag lawm pob, ntshe tua raug ncaj chaw heev lawm tuag lawm ho. Ces leej txiv thiaj li ntxig phom qhov tsev, ntxig phom qhov tsev tua ib phom ntxiv yog tias tuag lawm tiag tiag ces mam tawm mus xyuas. Ntxig phom qhov tsev ces rau ntua nruab pliag ntag. Ces tib teg tib zaj phom rau los nws kuj pw zoo nyoos lawm xwb thiab, kuj pw zoo nyoos lawm xwb thiab ces leej txiv kuj paub kiag tias ub tuag lawm los tus tsov no mas yeej tuag lawm ntag. Ces leej txiv mam li qhib qhov rooj ces leej txiv hais rau cov niam hais tias nej cov niam tsev ntawd na hais tias, Nej mas nej rhiab rhiab ntshai ces nej nyob tij li hauv tsev no, es cia kuv tawm mus, cia kuv tawm mus, kuv mus saib seb uas yog ua li cas, seb uas tus tsov ntawm no tuag los yog zoo li cas lawm no. Ces leej txiv thiaj tawm mus, ces leej txiv mus txog ces ub, tus tsov tuag lawm tiag. Ces leej txiv thiaj li nqa tiam mus txo leej tes leej taw kom phwj kom uas txhawm rau qhov kom nws txawm nws tsis tuag los kom nws, ua li lawv hais tias ua txoj tuag no los kom nws sawv los kom nws tsis txhob ua tau li cas rau yus no yom. Ces tus txiv no txiav leej tes leej taw, ces txiav leej tes leej taw tag ces tus tsov no mas loj heev na, ces lawv thiaj li muab uas cov niam tsev, tus txiv thiaj li hu lawv cov niam tsev no mus, ces lawv thiaj li muab tus tsov no luas, muab luas ces tus tsov no mas loj heev lauj. Lawv muab ua ib xauj no yom, ib tshim npab li, lawv hais tias ib tshim npab no ntawm uas yus lub luj tshib mus rau pem yus cov ntsis ntiv tes na yom. Ces lawv muab ua ntawd ces nws uas muaj ntawm lub taub txiv ntswg yog mus rau puag nram tus ntsis ko tw kiag ces muaj 7 tshim diam no na. Tus tsov no mas kam muaj 7 tshim diam no. Ces lawv muab uas tus tsov no tseev muab luas tawv tag, ces muab txiav tes txiav taw, ces muab tseev muab hlais nqaij qha ntag lauj. Tus tsov no mas lawv yeej muab qha kiag li ntawd. Ces lawv muab hlais nqaij qha tas ces hmo ntawd ces cov kwv tij sawv ntxov mus tsev ntawd ces lawv thauj nplej mus txog tsev ces lawv kuj rov qab tuaj. Ces lawv tuaj txog ces ub, ua cas nej ho qha tau ib tsoom ntxaij nqaij li ntawd? Ces tus txiv tsev no txawm hais rau lawv tias, Ub, tag kis no nej mus lawm ces kuv poj niam mus nram hav dej no mus ce dej no, tab sis mas ua cas mus txog nrad pom tib tug txiv yawg tsov no ces dhia los caum kuv poj niam tiag, nruab hnub nrig los dhia los caum kuv poj niam li tiag. Ces peb muab tua tau ces peb muab phais ces tus tsov no ces nws yeej tsis muaj ib qho quav li na tus tsov no na. Ntshe nws tshaib plab dhau heev lawm ces nws thiaj li npaj nyas qhov yuav tom neeg no. Ces tus tsov no ces yeej tsis muaj ib qho quav li tiag, plab ces yeej khoob lug xwb. Muaj kiag tib yav quav laus nram qhov quav ntev li ua ib nyuag dos no nram qhov quav txhaws lub qhov quav xwb a. Tus tsov no mas yog ib tug tsov uas tshaib plab heev es nws thiaj li, ntshe nws thiaj los nyas tom neeg. Ces lawv thiaj li nyob hmo ntawd pw hmo ntawd tag kis ces lawv thiaj li uas tuav cov txhuv ntawd ces lawv thiaj li tuav tau tag nrho cov txhuv ntawd ces lawv thiaj li muab ev los mus tsev lawm. Ces lawv thiaj li ub, zeem kiag los thaj teb no ces lawv zeem kiag no na, lawv tuag kiag ib tug uas niam ntxawm thiab uas lawv pom tus tsov no, lawv tua kiag tau tus tsov no thiab ces lawv kuj yeej tua tau tus tsov lawm thiab, tab sis mas lawv kuj yeej rhiab ntshai kawg nkaus, lawv yeej xav tias tus tsov no ces yeej yuav tsum yog tus uas los ua tau lawv tus uas niam ntxawm ntawd tuag no na. Ces yeej tua tau tus tsov lawm, tab sis mas yeej uas ntshai kawg nkaus li na, yeej ntshai kawg nkaus li. Ces tus tsov no mas nyob rau ntawm uas tus dej Naj Xab na, nyob rau tus dej Naj Xab, uas cov cheeb tsam ntawm tus dej Naj Xab ntawd. Ces txij thaum ntawd los ces thiaj li uas ib nyuag uas cov neeg mus ua teb rau cheeb tsam ntawd los thiaj li tsis muaj kev ntshai dab tsi lawm. Ces txij li thaum ntawd los ces cov kwv tij no ces lawv yeej zeem kiag lawm tiag, lawv zeem kiag ces tsis muaj leej twg uas muaj peev xwm yuav mus ua teb rau cheeb tsam ntawd li lawm. Txawm lawv tua tau tus tsov lawm los lawv tseem rhiab ntshai twj ywm rau hauv lub siab li lawm na. Ces kuv kuj los muab tham los xaus tso tseg li no, ces nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Uas thov ua tsaug rau nej sawv daws na, uas nej pab txhawb nqa kuv los txog lub sij hawm kawg nkaus no. Es thov ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus uas nej pab pab txhawb nqa kuv. Es vam thiab cia siab tias peb tseem sib ntsib rau hnub tom ntej, es yuav muaj koj thiab kuv peb sawv daws tsoom niam tsoom txiv lub ntsej muag luag ntxhawv ntxhi, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus nawb mog.